И вири гафар пулунал рикӀ алай фарисейризни ван хьана. Абур Исадал хъуьрезвай. Ада абуруз лагьана: Куьне куьн инсанрин вилик гьахъ михьи ксар хьиз къалурзава. Амма Аллагьдиз куь рикӀера авайдакай хабар ава. Инсанри къимет ава лугьузвай затӀ Аллагьдин вилерай муртад затӀ я. Ягьядилай вилик Къанунни авай, пайгъамбарарни. Адалай кьулухъ Аллагьдин Пачагьвиликай Шад Хабар гуз хьана. Гзафбур, чпин вири къуватар эцигна, Аллагьдин Пачагьлугъдиз гьахьиз алахъзава. Цавни чил фад квахьун мумкин я. Къанундин лап гъвечӀи са цӀарни къуватдай аватдач. Вичин папахъ галаз чара хьана маса паб гъизвай гьар сада зинавал ийизва. Масада рахкурнавай паб гъизвайдани зинавал ийизва. Девлет авай са инсан хьана. Ада вичел пачагьдин хьтин чӀагай пекер алукӀиз, гьар юкъуз кӀандайвал кефер чӀугвазвай. Михьиз пхери кьунвай, Лазар лугьудай са къекъвераг адан варарин кӀане аваз хьана. Девлет авайдан суфрадилай амукьай кӀусар вичел мус гьалтдатӀа лугьуз, ам вил алаз жедай. КицӀерини къвез адан пхериз мез гудай. Ам кьейила, малаикри къачуна, ам Ибрагьиман патав тухвана. Девлет авайдини кьена, ам кучукна. Агъа дуьньяда азабрик кваз, девлет авайда кьил хкажайла, яргъай хьиз адаз Ибрагьим ва адан патавни Лазар акуна. Я Ибрагьим буба, — гьарай кваз лагьана ада, — зун кана чӀух жезва, заз регьим ая. Вуна зи патав Лазар ракъура, ада вичин тупӀун кӀвен кьежирна, зи мецивай гуьцӀрай. Амма Ибрагьима лагьана: Я хва, вуна рикӀел хкваш хьи, ваз дуьньяда авай кьван хъсанвилер хьана, амма Лазараз анжах писвилер акуна. Гила адаз ина теселли жагъида, ваз азабар. Адалайни гъейри, куьнни чи арада ахьтин кӀан квачир дагьар ава хьи, инай куь патаз кӀан хьайибурувай экъечӀиз жедач ва а патайни и патаз къвез жедач. За ваз минетзава, буба, — лагьана девлет авайда. Вуна Лазар зи бубадин кӀвализ ракъура. Ана захъ вад стха ама. Ада абуруз зурба азаб-азият авай и жегьеннемдикай хабар гурай. Гьабур хьайитӀани иниз акъат тавурай. Абурухъ Мусадин ва пайгъамбаррин ктабар ава, — лагьана Ибрагьима. Къуй абуру ана кхьенвайдал амал авурай. Ваъ, Ибрагьим буба, — лагьана девлет авайда, — абурун кьилив кьейибурукай сад фейитӀа, абур Аллагьдин рекьел къведа. Абур Мусадинни пайгъамбаррин чӀалахъ жезвачтӀа, — лагьана Ибрагьима, — кьейидалай кьулухъ чан хтанвай са вуж ятӀани абурун патав атайла, абур чӀалахъ жедач.